BJP candidate 31 AC Akul to elect uncontested to the 14 Legislative Assembly. Hip hip! Hooray! Hip! Hooray! Vote for! Raja ko! Vote for! Raja ko! Vote for! Raja ko! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! Thank you. The BJP candidate from 31 Akuluto Assembly Constituency, Kazito Kinimi, is all set to win the election unopposed after rival Congress candidate Kikhase Sumi withdrew his nomination. So, big boost for the BJP in Nagaland as it opens its account for the elections even before the polling day. This is the big story we're tracking from Nagaland. The BJP candidate from 31 Akuluto Assembly Constituency, Kazito Kinimi, is all set to win the election unopposed after rival Congress candidate Kikhase Sumi withdrew his nomination. So, big boost for the BJP in Nagaland as it opens its account for the elections even before polling day. BJP candidate 31 AC Akul to elect uncontested to the 14 Legislative Assembly. Hip hip! Hooray! Hip! Hooray! Vote for! Raja ko! Vote for! Raja ko! Vote for! Raja ko! BJP! Nagaland elections na age te ekta dangor khobor aise. 31 Akuluto Assembly Constituency la BJP candidate Kazito Kinimi to Nagaland 2023 laga election date napunche age te bi jiti luise. Aro tai 2023 Nagaland polls la first winner declare hoise. Tai la opponent Indian National Congress la Kikhase Sumi pra tai la nomination to withdraw kuri kena Kazito Kinimi jitia ase. Zunheboto te BJP khan pra tinjun candidate khan ke ticket di kena ase, aro etia Kazito jitia pra Zunheboto BJP unit khan ekta dangor advantage pai jaise. Kile etia takhan 31 Atoizu Assembly Constituency aro 33 Suruhoto Assembly Constituency ke concentrate kuribo paribo. Takhan la candidate Kaoli Sema aro H Kheovi ke support kuribole. BJP candidate 31 AC Akuluto elect uncontested to the 14 Legislative Assembly. Hip hip! Hooray! Hip! Hooray! Vote for! Raja ko! Vote for! Raja ko! Vote for! Raja ko! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! Thank you.